Hallelujah. Praise God. Amen. Mandithathe ithuba ke ndibulise ootata benkonzo. Amen. Ntloko zalapha. Hallelujah. Ngovu zonke. Ngelihle igama likaJesu. Amen. Amen. Thixo abagcobile kwenza ukuzogqibela. Amen. Ngentlonipho enkulu sibazame ngezandla bazalwane. Praise God. Hallelujah. Sibulise omama endlini kaThixo. Amen. Yazi xa uyothandaza ungabohlala ecaleni komntu oba disconnected nokuncokolisayo. Especially because uyozilandela nje i-fever, not into. Kanti sizolanda apha izinto. Iyabanda le ntente. So uthi umntu osecaleni kwakho ungayoba u-ready xa usecaleni kwam undincokolisa okanye usuka kwicala. Ungandirhweci, ithi ungandirhweci. Amen. Ndibulise ke koomama ngelihle igama likaJesu. Amen. Sibazame izandla nabo. Praise God. Qhwaba izandla mntanam. Okanye uziqhwaba wedwa. Amen. Nabantu abatsha nabo siyababulisa abantu benkosi. Amen. I-leaders zanamhlanje. Hallelujah. Ngoba sesifikele ekuzalisekeni kwesiprofeto. Amen. Hallelujah. I-youth ime ngenyawo and preach the word of God like never before. Amen. Esigugile thina ngoku. Alibonge igama lenkosi. Njengojonga esipilini ndazibona uba asekho mbini nantathu ezimhlophe zigcwele. Amen. Ayicifana iporisha yahlangu zimhlophe zase St John's ebendiqabe apha. Amen. Ntsuku zimkile. Amen. Sibulise ke ne-youth, sibulise nabantu ne-Sunday school ekhona phakathi kwethu. Nayo sizame ngezandla bazalwane. Amen. And also uSister Saneli obesiphethele inkonzo kamnandi kangaka. Amen. We are so blessed by inkonzo yenza apha and we appreciate ukuzinikela kwakhe nokuzivolontiya abekhona. Amen. Kulida inkonzo yento encinci. Amen. Hallelujah. Well, in fact uma wenza athi xa yonto incinci kumuntu ophansi ibonakala ilula. Wakwayibukela wena iWorld Cup indlela esigxeka ngayo, sigxeka uMessi, sigxeka uRonaldo, sigxeke oNeymar, kodwa mawufakwe la bantu woyiswa kule mabala lapha eThemba. Soze uyenze le nto bayenzayo. Ugxeka iKaizer Chiefs, umntu ophuma imithambo, same thing applies. Ngakho mapho nganintsi into onoyigxeka ko-MCI, nganintsi into onoyigxeka koshumayelayo, kodwa izomapha. This is not an easy place. But as a church, we need to pray when someone stands here. Because uSatan will employ you to see faults in the house of God. And uyophuma ungayifumenanga le izokwakha. Niyiva le nto nditsho? Amen. So train your mind, always see izinto ezi-right. Noba ikhona embi, uyithandazele. Amen. Abantwana I think sekukufuphi bahambe bagoduke. Wesi lowa ngakwethetha unxiba into epink phaa ngemva, ndiyanqanda iyathetha. Emantombazana bethunana ubani oyikwa abazali balo soningombe enkonzweni thina. And ke ngoku njengoba ndilapha istage sisenzela uba ndinibone, ndinqanda okokugqibela. Niyivile nto endithethayo? Okanye nihambe niyolala. Hey man, khanindehle man, mna ndibhujelwe ngumama, ndisastress, ndisagowa yile nto kamama, ndenze umgowa apha. Mama khanindehle, khaniyeke ubani uba ndibe yihengari, ndibe ziidyasi okumadlamini kum. Ncede. Amen. Xesha elileso sisakho. Praise God. Siyabulela kakhulu and every item ithandazwe kule ndaba, bazalwane. Amen. Hallelujah. I know all the leaders zivile uba zii-prayer item, but ke zithi mfundisi usifundise kakhulu, asikwazi kuthandaza, sifuna ushumayela. Akho ngxaki, umtente ndizoyimisa bonke aba beshumayela, ndizobabona epostini. So xa ndithi mabathandaze, bashuma bathandaze. So bathi ngosiredi kava ndifuna ubanika i-open air. Casibaseizandla zabo. Iba ngathi thandazani, zii-prayer item ezo. Amen. Bathi asizoyifeza loo njongo ngoba sizihambe kakhulu iBible study, ngoku siloaded, sifuna ushumayela. Amen. Hayi, akho ngxaki, ithi umuntu asecakwakho akho nkinga, nizobabona eposteni. Hallelujah. And also bazalwane, my daughter, amen, behlala kule ndawo. Amen. Hallelujah. Into endamnceda ngayo, hallelujah, ngoba umntana xa umkhulisa, mkhulise nakwinto zikaThixo. Amen. Ndisokole kulo mntana esemncinci, eyila ifuza unina, but ndamcenga uThixo, ndamfundisa, akafundiseki apha eculeni. Ndafasta 3 days, ndambeka izandla neenyawo, ahlabelele. Amen. Asimzame izandla, bazalwane. Amen. Praise God. Ecela osisi bam abayi-2 bangene ngapha, abantu bangabi kude. Amen. Khona indawo ela usisi Nobile ungangene between aba bayi-2 kwayiza lo mntana. Andiyazi bemane uncumela noba kwenzeka ntoni. Akandiqhuba umpampampa ngoba sathembu kule mihla. Makubekho umuntu phakathi kwabo. Amen. Ngoba ndifuna bamamele. Praise God. Hallelujah. Siyabulela kakhulu abazali together with the worship team phakathi kwethu, sizame izandla, abazalwane. Amen. Hallelujah. I think siyaqala uba ne prayer night apha. Amen. Hallelujah. Xa ke apha eRescue Farm i-prayer night iba ngu-6 to 6. Abe 6 to 6. Ndingumvangeli farm. Nelaqhina ncinci lirhuqayo. Ndinentsula ngoku. Amen. Hey! Ayiquba, yaqoba ijonga. Bantu babizwe kokubizwa, andibizelwanga le uthandaza ebusuku. Mna la 6 to 6 ibhele ndimenze emini. La mntaka benomenza ubusuku, benomenza emini. Sarhoxa samanthi wa niyayazi mamzanye le ndithetha, ndamyeka lo ukubetha la 6 to 6, sathi 1. Hey! Hayi, ngibone bantu benkosi, kaloku 1, hayi, uyazohlula, ubona usithi 11. Ingxaki sasithembisile last year uba fundisa banini prayer night, so sanazi prayer night. Hey, hayi bangcwele, siyambulela usister Sanel. Amen. Uthi ukuthi nala level simbonela pha engathi ngu-10. Amen. Siyasinceda ke kwi-prayer night elandelayo ngu-6 to 10, iyabonakala. Amen. Cha cha, mzalwane, uphumela ubala. Cha cha, mzalwane, uphumela ubala. Cha cha, mzalwane, uphumela ubala. Cha cha, mzalwane, uphumela ubala, yebo. Cha cha, mzalwane, uphumela ubala. Cha cha, mzalwane, uphumela ubala. Hey wena, ulikholwa ngempela, sebeziyabonaka. Hey wena, ulikholwa ngempela, imisebenzi iyabona. Sebeqohoshwa, akayazi, imisebenzi iyabonakala. Akamzalwane uphumela ubala. Haleluya. Hayi, alungohluleki aphiwe kwesi. Zinzima kakhulu ezi, bangcwele benu. Amen. Nandihlale nditsale kwezi zam zoomama umzali. Yebo. Ezakudala sisho. Kwakukho ndikhehla, oh ikhehla, oh ikhehla, kwakukho ikhehla elaseligugile. Hallelujah. Praise God. So zin oh ndiyakuva mama, ndilanda kwezi zethu. Hallelujah. Praise God. Kwakunzima ke ngelo xesha, bangcwele, singekabikho ezi keyboard. Amen. There is a bright in the corner where you are. Be bright in the corner. Where you are, where you are. Where you are, where you are. Where you are, oh, where you are, where you are, where you are, oh, where you are, where you are, where you are, where you are. Hey! Hallelujah! Yakuva bonga nje, chumise kwenye into, ndifuna ngathi ufuna utsiba apho ngovi yam. Amen. Alright ke bangcwele, I'm just going to share some few words, amen, because very important. Noba uzothandaza, the word is very important, amen. So that I can boost your faith. Praise God. All the items ebesithandaza ngazo apha, amen, zibalekile. Starting nakule yokuthandazelwa amatyala. I always teach apha enkonzweni, amen. Ayiboni ngathi item efani. Ityala liyathandazelwa. And ke ngoku mna noyishare loo nto kwenzeka ndinto engekhoyo, ndiyayazi apha kum uba ifana nalaa nto uba iinto zakhe kusebenzele suyigxeka, ngoba lo iyamsebenzela uyayazi. It's funny xa ingazange akusebenzele. Amen. So the reason we share ezo zinto, it is because we know the Bible, in everything pray about everything. So ke ngokutheni ityala ngazuthi likhethe lisusu, kodwa iBhayibhile ithi masithandaze ngento yonke. So all the items as praying esithandaze ngazo apha, they are very important, amen. The prayer item, starting from the youth department, praying specific for the youth, and then the prayer item specific for all the ladies, amen. All these items are very important, bazalwane, amen. But there's item that I need us to join together and pray about, amen, which is for the children ministry. Hallelujah. Abantwana abancinci. One thing that we notice about these abantwana, these kids, bazalwane, the devil is after them, amen. Usathane usemveni kwabo. Hallelujah. And then we need to pay attention pha kubo. Bayasifuna isihoyo kakhulu. Amen. So notice as late, you'll notice on Sunday when we are praying for them, abanye bamanifesta amadimoni as young as they are. Bona abanye banokuphapha nje, uyabo, uphapha abantu babethula, banokudweba, yabona ezanto, because ixesha abaphila kulo bobona zokuthi ba-expose kwinto yonke, ba-expose kwi-internet, ba-expose kwifowuni, amen, izinto esasivalwa kuzo thina. Ngolo kudala kwa into yokucinyiliswa amehlo, into yayicinyiswa, wawucinyiswa abazali kwinto kangcwa, yebona lo nto, vala amehlo, phofu sengingatshongo, sewuyazi kuyefana ngumngcwa nje, umoshe wapaya yena, uzolala unezivubeko. Bona ke ngoku wele generation ngoku akwaye kanomngcwa kwezi channel, ngena phakathi kwethu, babukela abantu, amen. They are, because i-level uSathane ahamba ngayo, i-pace is very high, amen. So the only thing that we can do thina, we cannot help it. Kwi-government uthi kwi-age zabo mabatitshwe nange-sex ezikolweni, amen. Kwakhutshwa izibhalo ezingcwele, kwakhutshwa, amen. Asifundiswa thina ngeBhayibhile, but bakhutshiwe bona, kwafakwa isex endaweni yezwi likaThixo. Yintoni abazoyithini at their age? Amen. Ezo nto zinjalo. And then the church needs to pray. That's the only solution that we can do, bazalwane, is to pray for them. So there is a prayer item yabo. Amen. So socela bonke baze ngaphambili abantwana bame up. Amen. Hallelujah. And then we are going to pray for them. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. To God, to God, to God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. Let's just trust God because we don't have power. Baphuma apha ezandleni, uyabaqeqesha beva. Amen. Abanye bakwazi ubana amakhwenkwe at this age. Amen. I was watching another banye ibandla, abanye umfundisi. It was i-dedication yabantwana, abantwana bethetha ngezilwimi. This is what we want to see. Bethetha ngeelwimi, I mean, belilinyembezi. They were so dedicated. Amen. Praise God. That is what we want to see. Nakwelethu ibandla sibabona abantwana be-dedicated, bezinikele, uNkulunkulu ebasebenzisa. Amen. Iyoqala ngosike sithandaze ngayo. What a mighty God we serve. Sibe inyawo sulula izandla ku. What a mighty Sicela utata ngantweni aze ngaphambili siyothandaza. Iphila mic yakho nesimo. Bap niphakamise izandla bantwana phezulu. Phakamisani izandla phezulu. What a mighty. Now we are going to pray for God's protection upon them. Amen. Kukho i-kidnapping eninzi, abantwana bayakidnatshwa bazalwane, abantwana bareyitshwa. Amen. Kho mntana bekusanda kwenziwa ngoku kuzama utoyitoya ukuthi bacwecwe. Yabona laa nto yenzekele. We need to pray for them. And zininzi izinto ezinye esingenozazi ezi abadlula kuzo. Amen. And baye ezikolweni, ininzi nje into, they need us to pray for them. Amen. Ngabikho mntana upha phansi nomncinci has come to the altar. Amen. We are going to pray for them. Amen. Pray for God's protection. Amen. From harm and danger. Hallelujah. Ngoba i-danger kwentsuku ayisekho ngaphandle. Sinomalume abazingozi ebantwaneni. Amen. Umntana ehlamba entsuku azincinci kangaka, nanku umuntu sekuphambili ubona icheri. Look at this young. Amen. Kukho ama-demon that are sent from the pit of hell to destroy. Look, imagine umntana ongaka at a young age areyitshwe. What about i-future yakhe? The church need to stand and pray. Pray for protection. Abanye balimala bakhule, sizothandaza nengomso labo so that bangaze badibane nabantu abazobakhupha kwicebo likaThixo. Uyakwazi omnye akhule right, xa itshatayo utshata nesiphumpuku esingabhadlanga sendoda efekethayo evuza imifinya, simkhuphe tu endleleni. We need to pray uNkulunkulu nasekukhuleni kwabo abanika abantu aba-right, abadibanise nabantu aba-right, bangaze baphume kwicebo likaThixo. And then we will pray at the church, amen, and trust God. UNkulunkulu unakho, He is able. Amen. If you believe and I believe, God can do great things ngabo. Amen. And then nakule area yonke uNkulunkulu abaphakamisa, abanceda, abafihle. And every demons that are sent ukuba sibe phezu kwabo, zingene kubo, we speak protection. Yonke imimoya ibiba attack iphume ngegama likaJesu. We're going to pray. Utata Ngandweni nimnikile la mic bendicela. We're going to pray so that utata Ngandweni and lead us. Thina solula izandla kubo bazalwane and we're going to begin to pray. Let's stretch our hands kubo. Amen. Baba wethu ongcwele Nkosi. Come on, come on. Thixo olungileyo. In the name of Mamalisa Nkosi. Dwala elimiyo inyanga lemihla. Naba bantwana Nkosi. Abancinci moya ongcwele. Bekhulela kuwe dwala lamadwala. Balondoloze simakade. Bafihle kwinkohlakalo yehlabathi. Bombathise ngomlilo. Bakhavarishe ngegazi likaJesu. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Let's speak protection. Sibafihle egazini bazalwane, sibafihle egazini. Lift up your voice. Sibasondeze kuNkulunkulu. Bombathise Nkosi. Thixo nikele ummangaliso. Manifest your power ezimpilweni zabo. Egameni likaJesu. Thixo nenyama zonke wena ungumhlanguli. Wena ungumkhuseli. Thixo ongcwele size kuwe ngoba sikukholwa. Size kuwe ngoba sibathemba. Manifest your power, my Father. Mama Maria la Mashada. Leyele Makatela Mahadia. Yela Mashikala Mahai. Udala Manipala Mashito. Egameni lenkosi. Moya wenceba. Thatha indawo simakade. Thatha indawo dwala elimiyo. Sibonakalise amandla enceba yakho. Sibonakalise amandla ozuko lwakho. Egameni nasegunyeni lomfelo nomthetheleli. Yesu Kristu waseNazaretha. Wethembekile simakade. Akekho ofana nawe. Akekho njengawe. UThixo Thixo wena ungusomandla. Sibulele siwo nguwe. Sithanda Thank you, kakhulu. Jesus. Ngegama likaYesu, we thank you, Father. Thank you, Lord. Another thing that I'd like to advise abazali kuyo the aba Facebook man at clay age. Not ba siyabamonela abantwana benu. Enye kube khona into yokukidnappa kwabantu especially by naseQonce. Yaba isukela plant isukela kwabantu bathanda ukuposta xa unemali uyiposte neefowuni zakho nefurniture. Ootsotsi abakhoyo ngoku abasa noba bakwazi bastreyisa ngokwe-social media. Amen. And inintsi into eyenzekayo kwe-social media, at least kule age, I think ayikabiyo age ongcwele babe no-Facebook, babe nee-post esingazuziqonda. They are still very young, fanele uba bajonge ezincwadini zabo bona, nothi abayonto kuFacebook, ngoba sinookrebe phaa kuFacebook. Amen. So try abazali banikhe noko into zeefowuni kwezi age zabo zime. Amen. Just ngoba ixesha esiphila kulo libi. We trust them but we don't trust the devil. Amen. Sibathembile bona kodwa simthembi uSathane. Hallelujah. Ininzi into eyenzekayo ngaphandle. Amen. Cela sishayele uJesu izandla Nkosi. Hallelujah. Bangahlala phansi. Amen. Ngizothetha kakhulu bazalwane nge ma imessage yami ngizoyithatha kwincwadi kaMateyu 17 verse 24 to 27. Matthew chapter 17 verse 24 to 27. Zoyithatha phayana then sithandaze after. Praise God. Hallelujah. Sikulophulo ke enye into esizothandazela apha i-building. Amen. Praise God. Ndibulele kakhulu kwabakwazile ukuza, our visitors osisixoli, we really appreciate ubabona kule ndawo. Bazoncedisana nathi sithandaze le area, sithandaze ngebandla. Amen. Enye yezinto esifuneke sizithandazele sisakhiwo. Amen. Isakhiwe esisifunayo kuThixo sinzima kakhulu, sizobangela uba xa uze enkonzweni uyithathe into phaa ku-6 months usize enkonzweni, ngoba uyoba late uba uza Sunday, ngoba ubukhulu baso. Mna xa ndize enantsikeni apha epulpithini, uba ndiyaphakanyiswa ngumntu, ungase 4 years phele epulpithini ngendlela uba izoba nkulu ngayo. Praise God. Fika abantu bebile, hayi, baphatha imiphako ngoba kude, inkulu ibhili, kude esitulweni sakhe. Amen. Praise God. So we are going to pray namhlanje and trust God. Amen. And ba media team irecordile. Amen. Sizokhumbula apho suka khona. Amen. Ngeke sihlale kakhulu sinyamezele le nto lentente. Amen. Need ibuilding e-right nyani, and uThixo unako, is able, gold and silver yakhe. Praise God. Imizi yethu ayikwazi uba mihle, kodwa indlu kaThixo inje. Alibonke igama lenkosi. And then those abangaphangeli, uNkulunkulu uzobanikeza imisebenzi. Bangaqali ngeweave, kodwa sithandise kangaka, baqale ngematerial yenkosi. Abanye ubona uyathembisa into xa ingenanto, xa seyikhona into, hey, phuma apha ngizithuba. Amen. Let us keep our promises. Amen. Singabi igeneration ebhambatisayo kodwa ingenzi. IBhayibhile sisono eso. Amen. So uba uNkulunkulu ezosiblessa, amen, masibuye sibonakala. Haleluya. Sithi, "uNkulunkulu, ngoba undiblessile, umsebenzi wakho must not fail." Praise God. Thina esikwazi ukwenza kukuthandazisa so that God can open doors for you, but okwazi ukwenza wena, it's when ke ngoku ufumene ingcango zivulekile, uzokwabelana nomsebenzi kaThixo nentsikelelo. Amen. Praise God. Tonight I'm going to talk under the subject that says Ebusuku ndizawuthetha phantsi komxholo othi Jesus provides tribute money for Peter. uYesu unikezela imali kuPetros. Unika uPetros imali yerhafu. Amen. Praise God. Imali yantoni? Unika abantu? Sothetha ngaloo nto. Praise God. Because one of the ezinye ze-item esizothandaza ngazo yimali. Amen. Yintoni? Enye ezothandaza ngayo. And sibone uba uThixo kwithemba, because into emali yoyikwa. Amen. Iyathiwa imali? Yoyikwa umuntu, yoyikwa, yoyika nabefundisi bonke bathuke kakhulu. Naxesha la ndiyayibiza kuwe, ndiyibizela for ibuilding yakho. Umuntu ozokuthukela uba unikele apha akekho xa ugodolayo apha. Nguwe ogodolayo apha. And akekho umuntu ozoza azokunikeza imali asisponsorshwa mntu. Amen. And in order for indlu kaThixo ibe right, it will need money. And then if there is no money, we need ke ngoku to show abantwana bakaThixo that God is able. Amen. He is able. Praise God. Sikhonza uThixo otheni? Onako. Now I'm going to talk under that subject and then we pray that Jesus provides a tribute money for Peter. UYesu unikezela imali yerhafu. We are reading on the book of Matthew 17 verse 24. Ukufunda Uyotsho kukaMateyu. ku-27. Funda ke lo yifumeneyo. 24. Ke bakubona ukuba bafikile eKapernahum, kweza kuPetros abo bamkela imali yetempile, bathi, "Umfundisi wenu akayirholi na imali yetempile?" 25. Athi, "Ewe, uyayirhola." Akungena endlwini uYesu wamphangela esithi, "Uthini na wena, Simon? Ookumkani behlabathi bamkela kubaphi na irhafu nomnikelo? Koonyana babo kwabasemzini kusini na?" 26. Athi uPetros kuye, "Kwabasemzini." Wathi uYesu kuye, "Bakhululekile ngoko ke bona oonyana." 27. Kodwa ukuze singakhubekisi, hamba uye elwandle, uphose. Uphose umlobothi wakho uthabathe loo ntlanzi ithe yavela tanci, wothi wakuwunqika umlomo wayo ufumane ishekele. Thabatha yona leyo ubanike, usenzelelela mna nawe. Amen. Ndifuna sijonge le miracle, bazalwane. It's another miracle le. Ngomnye umqondiso lo. Amen. That you must notice in the Bible, that is a great miracle. Ngumqondiso omkhulu. Amen. Because sinale tendency thina, when we are in need of money, ngaske kufuna kuze umuntu, kanti uThixo. Amen. IBhayibhile ithi thina sokwenza nezingaphezulu xa kunezi azenzileyo. Amen. It's another miracle that we found in the Bible tonight. Ngomnye umqondiso. But let's close our eyes, bazalwane. Usisixoliswa athandazele ilizwi. Bawothandekayo, lungile izwi lakho, lithembekile. UnguThixo onezinto zonke, bawonamandla onke, zonke izinto zifumaneka kuwe. Izwi lakho linguwe, bawonamandla, linjengekrele elintlangothimbini. Thixo wethu, nasebusuku, bawothandekayo, thetha ngalo, yenza impilo yethu ingafani naqala ngalo izwi lakho, egameni lenkosi Yesu waseNazaretha. Masifume, Nkosi, kule ndawo impilo yethu iguqukile, impilo yethu, Somandla, yenziwe kabutsha ngalo izwi lakho, egameni lenkosi Yesu, amen. Hallelujah. Jesus provide tribute money for Peter. UYesu unikezela imali yerhafu kuPetros. Amen. So, I want us, bazalwane, to notice something about God. Funa siqaphele into ngoThixo. And there are many things ke uNkulunkulu apho sifunda in the Bible azenzileyo, great things. Into ezinkulu. Amen. Because we are not serving a dead God. Asikhonzi Thixo ufileyo. Amen. Our God is not dead. Akafanga uThixo wethu. And if he is dead, we're not supposed to be here. Uba ebefile ngesingekho. We serve a great God. Sikhonza uThixo omkhulu. Ngazuyithandabuze loo nto. Praise God. But thina ke into eye isidelayise is just ukuvumela iintliziyo zethu zingcole. Zezona nto zisithakathisayo. Otherwise, when you are a child of God, Xa ungumntu kaThixo. amen, you are serving a great God. Ukhonza uThixo. So once there is a delay, there is something wrong in you. Uba kukhona ukucotha, ikhona Praise into engekho God. right kuwe. I want us to focus on verse number 27. Funa ke sijonge u-27. Uthi go to the sea. Omntanam, mandingayixuthi ijob yakho. Verse 27. Sibulele. 27. Yes. Nevertheless, lest we offended them, go to the sea, cast in a hook, and take the fish that comes up first. And when you have opened its mouth, you will find a piece of money. Take that and give it to them for me and you. Amen. Praise God. Go to the sea, cast in a hook, and take the fish that comes up first. Uyawuthatha intlanzi ethe yavela. Jesus is sending Peter to the sea. UYesu uthuma uPetros elwandle. Amen. The same Peter, La Petros mnye. amen, who saw a great miracle that was done by Jesus. Omkhulu owenziwa nguYesu. Amen. Remember, Mos, I share with you as a story whereby babe, they toil whole night and then they Apho catch nothing. babulaleka ubusuku Amen. bonke ababambisa. But miracle yenziwa kuJesu, bafumana iintlanzi ezininzi. But this time around, uNkulunkulu Kweli xesha uthi uJesu xa ethethayo pha, take the fish that comes up first uthi uthathe intlanzi and leave the rest. tanci uziyeke. Because what I'm about to do Into endizoyenza don't need another fish. ayidingi ezinye. Only one fish. Ngenye intlanzi. Yeah, you saw me doing a great miracle before. Undibonile ndisenza But this time around, I just need one fish. Kodwa ke xesha ndidinga intlanzi enye. Because what I'm about to do, Ngoba into I'm endizoyenza not going to do the same thing that I did yesterday. andizukwenza laa nto bendiyenza I'm doing a new thing. entsha. It looked like it's the same thing, Ibonakala ngathi yona but iyafana it's new, kanti intsha. fresh from heaven. Intsha ivele The ezulwini. first fish that come up, Ethe yavela I need that one and leave the rest. Yona, uziyeke ezinye. Praise God. My God. Hallelujah. And when you have opened its mouth, Xa uthe wawuvula umlomo wayo, because what I'm about to do into is endizoyenza inside. ingaphakathi. Amen. Because Peter will be tempted. Yeah, hold on. UPetros uzolingeka. Hey, Appa, we need to pay tax. Sidinga uba sibhatale apha. The church need to pay tax. Kufanele uba sibhatale irhafu. Bazoqoleka into esifana le nto ifana noba umasipala sireyidele imibane neento namanzi iinkonzo into enjalo le. Amen. But uJesu was opposing into yokubhatala into. Ifana uba ibandla libhatale ezo nto ezo. Andithi ke masikhwele ezipalini. Amen. Wasendiyazi uba umbane alapha unlimited bantu benkosi andifuna ukubakrwada xa ndibe unlimited. Amen. Praise God. Amen. Now, one thing before I explain about the scripture, Phambi koba ndicacise ngesi ngale verse. I want us to understand something about Jesus. Ndifuna siqonde into yokuqala ngoYesu. No, what I like to preach about is to preach about Jesus. Into endithanda uyenza ngokushumayela ngoYesu. Amen. And ndifunde kakhulu, I've learned the leadership style of Jesus. Ndifundile kuye indlela akhokela ngayo uYesu. Amen. The way he was teaching his disciples. Indlela afundisa ngayo abafundi Notice that he liked to make a parable njalo njalo. Amen. Amen. Athanda uyenza. I love his leadership style sakhe. Ndiyakuthanda indlela I've learned, and Jesus is a great teacher. Futhi ungumfundisi ke omkhulu. Amen. So I want us to notice something about Jesus. Funa siqaphele into ke ngoYesu. Jesus the miracle worker. uYesu wenza Hallelujah. Because in order for us to understand what is happening here, Ukuze sikwazi ukuqonda le nto yenzeka, we must understand first Jesus is the miracle worker. Masiyazi kuqala uba uYesu lo If Jesus is available, uYesu uyafumaneka. If Jesus is available, Uba uYesu uyafumaneka, which means your miracle is available. Thetha uthi nomqondiso wakho ukhona. In fact, you don't need a miracle. Awudingi umqondiso. You need Jesus. Udinga uYesu. The problem that you have, we want the miracle, not Jesus. Ingxaki esinayo sifuna imiqondiso. Make sure you have Jesus. Qiniseka unoYesu. Then you have a miracle. Ngoko unawo. Because Jesus is the miracle worker. uYesu nguye lo. Hey, hey. Now John 21 verse 25 says, John 21 verse 25 says, and there are also many other things which Jesus did, if they should be all recorded one by one, I suppose that even the world itself could not contain the book. Amagama, it will not have the room. Akuyubakho gumbi. That will be, which is the book that will be written. Eyawuthi ibhalwe. Ngiyayiva le nto nditsho bazalwane. Ngamagama, the miracles that we see in the Bible, Imiqondiso esiyibonayo ezwini. it's just a clip of what Jesus has done. Yinto nje encinci eyenziwe nguThixo. Hallelujah. So when we are counting the miracles that Jesus has done, Xa sibala imiqondiso eyenziwe nguYesu, we must not say there are don't know numbers of miracles that Jesus has done. Akufanelanga No. sibize inani. The right statement is to say the Bible has recorded Intetho elungileyo ithi in number 18 of the miracles that Jesus has done. Amen. Amen. Because according to John, NgokaYohane, remember John is that one disciple who is not the same as other disciples who were recording other gospels. uYohane ngomnye wabafundi ongafaniyo Totally nabanye different from Matthew, Luke, Mark. kwindlela kaMateyu, Luka noMarko. Because Luke, Mark, and Mark, Matthew, Mark, Luke, uMateyu, they were Marko, only focusing on the works of Jesus. Bona bebejongana nemisebenzi When kaYesu. they were writing their gospel, Uba bebhala ivangeli zabo, when they are telling us about Jesus, uba besixelela they were ngoYesu, focusing on the miracles. bebejonga But when it comes to John, xa ufika he was kuYohane, focusing to the words of Jesus. ebejongana namazwi. That is why and he is the only disciples who are so close to the cross. Nguye yedwa owabafundi ababeclose kakhulu. Praise God. That is why in the Gospel of John, you'll find that John will say, he will say this statement that Jesus said, it is finished. Yolo ndiyofumanisa kule He was ndawo yakhe, able to akwazi notice, he was ukuthi able to read the lips of wathi Jesus. Yesu wakwazi Because he was ukufunda focusing on the word. Bejongene namazwi. And then that's why he said, and there are also many other things which Jesus did. Futhi zininzi ezinye izinto Oh my. Thank God I have Jesus. Ndiyabulela Thank ndinoYesu. God I'm saved. Ndiyabulela Thank God I accepted Jesus. Ndiyabulela ukwamkela Because uYesu. my God has did many miracles than other gods. Thank God I'm not a Muslim. Thank God I'm a child of God. Because our God has did many miracles. UThixo wethu wenza imiqondiso Uthi emikhulu. John says, if they should be all recorded one by one, Uba besingathi Zibhalwe ngazinye ngazinye. Amen. Even the world itself. Uthi nehlabathi eli. Ungakanani umhlaba? If you can go ye ngokuye eKapa, awukagqibi umhlaba uthetha ngoye eKapa. Uqawuzela intloko ukuthi iKapa ikude nobusuka kweli phicala ikude ke qha ikwapha. Amen. Now imagine from here to Namibia. Khawukhangele ukusuka apho ubheke From here to Kenya. Ukusuka apho ubheke Kenya. From here to Australia. Kusuka kuye Australia. From here to USA. Ukuya ngapha The Bible says if you can mention one by one Uba singazibala the things Jesus has done, izinto ezenziwe nguYesu. The world cannot contain. Ihlabathi alinakwazi. Which is why we are here tonight. Ngoku silapha. You didn't waste your time. Awuchithanga xesha. Can I tell you something great that is coming? Because the world itself was not able to contain what Jesus has done. Izinto ezenziwe nguYesu. We're not able. No. Zange likwazi. Because we are serving a great God. Ngoba sikhonza uThixo. The one who created heaven and earth with two fingers. I'm talking about Jesus who conquered the grave and the death. He is a great God. Even if Lazarus was dead, because he's a great God, he was able to roll away the stone. And Lazarus rose again. That was a small thing. The Bible says there are other things that Jesus has done, but they are not recorded. Thank God I'm still alive. I want my miracle that is not recorded in the Bible. You know, touch your name and say, I'm looking for my miracle. That is not going to be recorded. I don't care if you don't find my miracle in the book of Log. As long Jesus has done my miracle. If my miracle is not in the Bible, I don't care. As long as I'm holding it, I want to hold my miracle. And hold my miracle. Touch three people and say, it's a night of my miracle. Come on, touch your name and say, it's my time. It's been a while. You will not found this miracle. You will not found this miracle. It is recorded in my heart. I can feel in my spirit that tonight I'm sick and tired of not testifying my miracle. It's coming. Uyeza. Looking for my miracle. My, sit down, my son. Sit down. I do something. If they should be all recorded, Uba ingathi ibhalwe yonke one by one. nganye nganye. Suppose that even the world itself. Ithi nehlabathi eli. Amen. Because it seems the world is too big. Bonakala ngathi ihlabathi eli likhulu. Amen. But if you can study about Jesus and know Jesus, Uba ungafunda wazi uYesu, you will notice that this world is not big. ungabona ukuba ihlabathi eli alikhulwanga. Because the Bible says Ngoba iBhayibhile ithi Jesus bazalwane is not in heaven. uYesu akakho ezulwini. Because he cannot create heaven Akakwazi badala izulu and be contained by heaven. abanjwe lizulu. We heard about heaven in the book of Genesis. Sivile ngezulu. Heaven was created, it was not there before. Lenziwe lizulu. He created heaven and earth. Udale izulu nehlabathi. So where was God the time you are creating? Ebephi lo Thixo? Because you cannot be inside on something that you are creating. Awukwazi uba In other words, he was outside. That's why athi izulu isihlalo sami. Ihlabathi inyawo ndinabela kulo ihlabathi. He is a big God. And then you cannot magnify him. He is too big. We don't find anywhere to explain about him. But anyway, for the sake of those who want to know him, he is big. Bigger than what we say. Bigger one but what we confess about. But He's a big God. But you cannot magnify him. Yet he's too big. We cannot explain. Yet he's too big. He opened a way where there's no way. He's a great God. Nothing can hinder him. That's why when they put him in the grave, he was inside. Because he was not trained. We found him outside. The Bible says when the disciples were afraid, they locked the door because they were afraid. But the big God didn't ask for a key. He appeared inside. He is too big. Mkhulu kakhulu. Amen. You know that in the research, right, they found something about Christianity. Ekuphandweni kuye kwafunyanwa into yobuKristu. That Christianity is the only religion. I Uba don't know whether, I ubuKristu don't know whether I'm putting it in a good way or in a correct way. Andiyazi But uba ndiyibeka kakuhle na. they noticed that is the only religion Yeyona nkolo that is feared by ubuthakathi eyoyikwa. nentwalo. My God. It's the only Yiyo yodwa about the research. xa kuphandwayo. Amen. The problem of the church, Ingxaki ke yebandla they don't know the power that they have. abayazi amandla abanawo. Ozoyika umntu olixhwele, oyika umthakathi. They don't know the power that they have. Abazi amandla na They can abanawo. try and go to sangomas Bangazama ukuya because they want to curse your life. ngoba befuna Because they are able to see a progress in your life. Babona wena They are wasting their time. ithi Because ixesha the power that they have, amandla we onawo found it on the day of Pentecost. Sifumeneke It's not coming from this world. Ayisuki It's coming from above. Isuka The writer of the book of Acts recorded and said, Ubhalile wathi saw ubonile strong wind. In other words, it was having some direction coming from above. Usuka And inside the temple, ngaphakathi amen, there was a strong wind. Kwakhona The glory filled the whole house. The Bible says those were inside were just praying, were just trusting God, praying to the God that were not able to see with the naked eye. We are not able to see Him. That's our God. They undermine us because He's not available with the naked eye. But once you connect, once you are connected, something is about to happen. Bible says the time they connected, they saw tongues of fire. Once you are connected, fire is available. We're walking with fire. We're walking with fire. The Bible says our God is a consuming fire. Demons will burn tonight. Demons will burn tonight. Poverty will burn. Anxiety will burn. I don't know what is bounding you, but I can sense in my spirit fire. The earthly ministry of Jesus, Umsebenzi kaYesu wasezantsi emhlabeni. His earthly ministry. Khayiba iphinde yakhe kancinci nje. The earthly ministry of Jesus, Umsebenzi kaYesu wasemhlabeni amen, was filled with one miraculous act after another. Wawuzele imiqondiso emikhulu. We talk about the ministry of Jesus. Thetha ngomsebenzi kaYesu. Jesus was not like this false prophet who promised you, "Tomorrow I will pray for you." Engafani ngabaprofethi bobuxoki "I'll pray abakuthembisayo for those who are on wheelchair while they are here tonight." Athandazela abantu abahamba Jesus does not nge-wheelchair. promise you about tomorrow. Wayengathembisi ngengomso. Amen. Every time. the sick people are available. Lonke ixesha khona imilwelwe. Yeah, it's a platform for him to perform. Leyo yindawo yoba enze. If there is a great need in the house, khona isidingo you esikhulu, allow God to perform a miracle. uvumela uThixo enze umqondo. You thought that your problem that you have Ubucinga uba ingxaki onayo is there to kill you. ikho It is not ukubulala. there to kill you. Ayikhongo It's there so ukubulala. that you can see the power of God in your life. Ikhona ukuze kubonakala It is not because you have backslided. ayikuba uwile. Something great that God tried to show you. Khona into enkulu uThixo azama Every ukubonisa. time there is a need, Lonke ixesha kukho there is a isidingo. next move of the Holy Ghost. Into ezokwenziwa. So his earthly ministry of Jesus was filled with one miraculous act after another. Umsebenzi wakhe wasemhlabeni ogcwele imiqondiso emveni komnye omnye The emveni record komnye. of his ministry contains one continuous list of miracles. Imiqondiso le yakhe ibigcwele kukwenza kweemfihlelo ezinkulu. Praise God. Because he's a miracle. Jesus is a miracle worker. Ongowenza imiqondiso. And then a miracle is a miracle to us. Umqondiso kuwe. What God is going to do in your life Into ezokwenza kuThixo is a miracle to you. But to God is not a miracle. kodwa kuye uThixo Amen. It's normal. Amen. into eqhelekileyo. Ayine siyala uThixo athathe umuntu amnike umsebenzi ampromote amnike indlu ungayibhatelelanga ndiva ndithi I remember one old man. Khumbula enye indoda eyayindala. He trusted God to give him a new car. Wathemba uThixo bamnika imoto. He was very old Wayemdala lo and tata. was a retired and no one was going to employ him. Akho mntu wayezomqesha. But what this old man had, Lo tata into it was wayenayo faith to his God. yayilithemba He lokholo trusted kuThixo. God so much. Wayemthembile He uThixo. trusted God that he will give him a new car. Wathemba uba uzonikwa The Bible, imoto. the story said one time he went to a spa. Amen. Ibali lithi wahamba ngenye ilanga wabheka Efika spa kayibhatala kanti kule is the last day of this competition. kanti kuphelelwa Wala tata uwine imoto nje nasi isitiko. Abantu bemhleka besithi angeke kwenzeke. Ongenzekiyo kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. I don't know what you are trusting God for, Andiyazi umthembe ngantoni but I'm uThixo. here to encourage you. Ndizokhuthaza. Keep on believing. Qhubeka uthemba. Keep on trusting God. Qhubeka uthemba. I know there are storms along the way, Ndiyayazi khona but don't doubt God. Your miracle is on the way. Umqondiso wakho usendleleni. Praise God. The Apostle John Umpostile made this fact very clear wayicacisa le nyaniso when he wrote that uba esithi the world itself could not contain all the books. Nehlabathi eli bengenawukwazi uzigcina ezi ncwadi. If a complete record were written Uba bekunothi kubhalwe. in Acts 1 verse 1, Kwincwadi yeZenzo 1 we verse 1, read that the Gospel of St. Luke sifumana phaa ivangeli kaLuka only gave the record of what Jesus began to do and teach. Uba ibhale yanikezela izinto uYesu athe wazifundisa kuphela. In other words, Ngamanye amagama, what we shall be studying into esiya kuyifunda are the miracles yimiqondiso which he began to do. ethe wayenza. And then this one that we are reading about tonight, Nalo sifunda kuwo usuku, another miracle that Jesus has done. ngomnye umqondiso owenziwe There are nguYesu. many miracles that Jesus has done, Minintsi imiqondiso eyenziwe nguYesu. but we are going to look at this one Kodwa sawujonga lo before we pray phambi koba sithandaze so that I can boost your faith, ukuze ndikhulise ukholo so that you can believe ukuze ukholwe that your problem uba ingxaki is a small thing to God. yinto encinci It is kuThixo. great to you, Inkulu apha but to kuwe. our God, Kodwa kuThixo The wethu, problem that you are facing ingxaki ojongene is just a nayo, small thing. yinto nje encinci All you need to kuThixo. do Into ofanele is to uyenze, trust Him. uthembe uThixo. Faith comes by hearing. Ukholo liza If you can ngokuva. have faith Uba as small unganokholo, as mother seed, noba luncinane we can say to the mountain to move. ungathi kwintaba mayishukume. Jesus provides tribute money for Peter. UYesu unikezela irhafu kuPetros. Circumstances, let's look at circumstances. Amen. Masijonge imeko. In this story. Praise God. Now, Peter has approached by one collecting tribute. UPetros apha uhlangabezwa ngomnye wabaqokeleli. He was approached. Kuziwa kuye. For example, Okokuqala, Umzekelo. If ulapha enkonzweni kufika abantu bazokuphanda yabo, bikhona enye inkonzo ibike yavela lapha ethi ngicaba iphele ivala because ababhadala umbane namanzi njalo wakhe nayibona la ike yavalwa lapha eSoweto. Amen, praise God, something like that there. Amen. And they approach Peter. Baye ke There is a kuPetros. reason to they approach Peter because they ask him about his teacher. They never Buza they ngomfundisi didn't wabo. confront Jesus. Khange baye Amen. kuYesu. So Peter now here is being approached by one collective tribute. Kuyiwa kuye ke ngulo For the expenses of the temple. For izinto ke Amen. gcwabalalana betempile. We must know the story first. Amen. Masazi bali eli qala. Balekile laa nto yoyazi. Amen. Hallelujah. Mna ndikhe ndakhonza kufanele ukuba uthe ufayo okanye ingelosi yakho. Oh, ingelosi. Senje siqumqum. Qha ufumaniseke si-empty. It's very important to know about the story. Balulekile ulazi bali. That is very important so that you can know the purpose of that story. Amen. So they ask him for the expenses of the temple. Babuza ke ngento inkcitha yenkonzo. This tribute money was a half shekel. Le rhafu le ibiyishekele. That is a shekel. Very likely Peter was being accused of not meeting his religious obligation. Watyholwa ke ngokuthi engafiki kwimiqathango befanele uyenza uPetros. Amen. Unongxo webandla. Funa uyobhatala. Eyona nto le. Praise God. So they are accusing him. Bamtyhola. It is possible that he was also accused of belonging to some political party. Mhlawumbi ke betyholwa nokuba ikhona i-politics ebekuzo. Amen. Which refused paying tribute. Ebezingafuni ukubhatala irhafu le. The occasion was also laid against Jesus. Le nto yonke sisityholo siye sabekwa saphakalathizwa napha kuYesu. Because according to this that time, ngokwelaa xesha, yabona le nto yenzekayo uba urhulumente abe after the church is not the new thing. Uba urhulumente abe lapha emva kwebandla It is not ayonto. the new thing. Zonke into bazozipasisa. That's why I always say mna uba they are planning to kuvala amabandla. Hey, uba ayikho secebeni kaThixo, akonile uba sibhabhazele. Ngathi icawe yethu le. Inomnikazi wayo mos, nguye osapho siyazokurisha. Xa kuvala inkonzo into ezowarisha mna. Ufaka sekubhizinesi xa uhlale phaa endlini. Uvale nguye umuntu ozoprotect inkonzo yakhe. So it is not a new thing le nto yokupersecutwa kwebandla. Amen. So if there were accusation during that time, Bazazikhona izityholo kudala. there are also accusation today. Nanamhlanje. So accusation was there when Jesus was there. Amen. So accusation is not something that will stop us. We must be aware it was recorded in the Bible. That's why Jesus said, if they hated me, they will also hate you. Uba banithiyile bazonithiya nakuba Yonke into eyenzeka kuJesu sizoyi-experience whether we like it or not. Sithanda If they hated you, me, uba bakucaphukele, amen, they will also hated you. Nani bazonicaphukela. Praise God. So ungaze ube ngumuntu ozama uzithandisa ebantwini. Amen. They'll call it pride ke xa ungabahoyi abantu. Because abanye abantu benza izinto in your life so that you can feel those things. Uma umuntu uqoma umuntu qha attention seeker uyakubona mbuyanga. So there are people who do something because they want your mind. Khona abantu abakwenza into ngoba bafuna ingqondo And leyo. once uvule la mnyango onika your enemies your mind, they will defeat you. Baza koyisa ke ngoku. Uyablutukwa umuntu bethu na. Zifundise loo nto uba uyayibhlutiki enemy. Amen. Because abanye balwa amadabi bangawaziyo nangoku. Awuyanoba uqalele phi litha kodwa ubhizi uphuma imixhathu yalo. Ungazibuzi uba kutheni nje. Ubona into lelo because if I can ask you uba kutheni umlo umuntu kuleqela ntoni, awusazi isizathu. And usazi seyedwa because wena sicofa bonke abantu esikaqa abanazizathu, banezizathu qha bazazi bodwa. It's either they are jealous, mhlawumbi other batyiwa ngamadimoni abo okanye ngoohili babo, but babanezizathu. Because if you are a child of God, abantu noohili abazokuthanda. And then ke wena ubhizi ke ngoku uba mawufite uthandwe ngamagama ubuthi ke ngoku mandibe nohili nam, ngoba bazokuthanda xa unohili nawe. So you must put in mind that there are people uzongena engcwabeni engathi atsica umntu utayijonga ngoba unohili. Wena ukuze akuthande funeka ube nohili nawe. Amen. Uzayigqiba nini ke le nto abantu? Amen. So don't waste your time. Ungachithi ixesha lakho. Praise God. So they accuse Peter, they accuse Jesus. Bamtyhola uPetros noYesu. Praise God. They ask Peter that does your teacher not pay the temple tax? Babuze ba ingaba umfundisi wakho akayibhatalini irhafu? They ask Peter, amen. Peter did not want this accusation brought against them. UPetros angafuni ke sisityholo uba size kubo. Amen. So he answered yes. Waphendula wathi ewe. Eyona le nto wayishortenisha umama umzanywa. Phaya egate nje sikhonza basho aseyibhatala. Sibhatala nombane thina. Akayiphathe unlimited wathi sibhatale nombane. Amen. Because uyayikhawulezisela, uyayibona phi yakhona. Amen. Without consulting with Jesus. Engakhange abe uthethile noYesu. This tax had been placed upon the Jews by the Sanhedrin. Amen. So ayiplacewe leli qumrhu phezu kwamaJuda. Amen. So el qumrhu ke was the highest council of the ancient Jews. Amen. And it actually placed each Jew in a position of a stranger or a Gentile. Ibibabeka ke umYuda ngamnye, imbeka uba abe ngumuntu ongaziwayo okanye intlanga. So it consists of 71 members. 71 members. Amen. Umbutho othile bona abantu babekwumbutho apho wakandixelela kwenye i-area omnye umfundisi wayeshumayela, kwathiwa uba ujuni lo mbutho uyoshumayela, uba ujuni lo mbutho, abantu bethu abazuya apho wawujona kuthiwa is-following day imvuselelo ya-endi, wanyanzelela umfundisi ayojoyina, kwathi gqo kakhulu abantu kwafana bonke abaningayo bangaqhoba yho azawuya kuloo area anojoyina ndoqhuba zoshumayela mna ithi phela into endabaqoba abantu yho ha-a mntakaba mamanoba uyongena shumayela nje, ngoba uJesu kunento endayinothisayo escripture ethi ubani ke wakhe ndaphakanyiswa mna ndobatsalela kum. Amen. Mna abakhoyo batsalwe nguThixo, andibadeleli. Uba bathathu ndithi ngabatsalwe nguThixo, ndiqhuba nabo because nguye otsala abantu. Praise God. Amen. Jesus was opposed to the tax. Wayephikisana ke nerhafu Yesu. Was opposed to the tax and he allowed his opposition to be known. Wavumela uba kwaziwe One thing we must uba uyayiphikisa. He opposed. Uyayichasa. Remember ukuba bembuza phakathi ezikaKhesar, uKhesar wayeclear Jesu. Amen. Ba ibandla suppose liyazibhatala ezonto. Niyeva le nto isitsho abazali. Ibandla sakutheni? Babangagezi ibandla suppose bayalihoya ibandla, alibhatale ezonto ngoba lilo elithandazela isizwe. Praise God. Let us look at the need in this Sijonge story. isidingo. The need was simply for Peter to pay the tribute money Isidingo kwakufanele ukuba uPetros lo ubhatala imali le so that they would not be a stumbling block. Ukuze kungabikho nto imqobo mayo. There was a need here Kwakho isidingo for Peter to pay this money uba ayibhatale le mali so that uPetros. there will be no a stumbling block. Amen. Kungabikho mqobo phakathi. How was the miracle performed? Wenziwe njani lo mqobo? Let's look on that. Jesus used a fish UYesu usebenzisa intlanzi to provide the tribute money. Uba anikeze imali yerhafu. Peter might have been tempted here uPetros angabe kanti walingeka to go back to his old occupation uba abuyele emsebenzini and catch sufficient fish to sell uba aphinde ahambe awuloba and iintlanzi pay the tribute. Uba abhatale le rhafu. Ebona uba basesidingweni apha to pay the tax. And then uPeter uyayazi indlela. Ezisimali uthunywa kule ndlela wayiwina ngayo imali. Amen. So he could be tempted. Wayenolingeka. I'm going to show you the importance of being obedient. Ndiza kubonisa into yokuthobeka. Our problem that we have. Ingxaki esinayo. Uyakwazi uthunywa kulaa ndawo ukhutshwe kuyo. Ufeyile ngoba uthunywe kulaa ndawo bukhutshwe kuyo. Wenze i-opposite of the instructions. Amen. Praise God. Very likely this was the reason that Jesus had Peter catch one fish. Yayisisizathu esibangela uba uYesu athi maka uPetros makabambe intlanzi. And that the need will be provided through a miracle. Futhi umqondiso lo uzawukwenzeka. Amen. Ukuze abe khona umqondiso owenzekayo. That's why ke ngoku emxelele that the miracle that you need to be that I need to do here. Umqondiso endifuna uwenza. I'll use one fish. Awusebenzisa intlanzi eyodwa. Let's look at the results and the lesson esiyifumanayo. Through this miracle Jesus taught the Peter two lessons. Wamfundisa ke uPetros iimfundiso zambini uYesu. The first one. Eyokuqala. Although Jesus did not agree with the raising of the tribute money. Noxa uYesu engakhange abe kanti uyavumelana noba Yet he paid it rather than to be a stumbling block. Wayibhatala ukuze kungabikho mqobo. Another thing that we learn. Enye into esiyifundayo ke ngoku. UJesu wayibhatala for bangabikho mqobo. Zikhona izinto esizozenza athi urhulumente bazenze hayi ngoba sivumelana nabo. Amen. Uba nje kungabikho ntoni? Praise God. Siyazenza izinto hayi ngoba sivumelana naye urhulumente qha ungabikho nto. Another thing you must take note of that. Amen. Number 2, Peter did not have to turn back to his old occupation. UPetros lo kwangadingeki uba abuyele ayokwenza la To have this need met. Uba lesi sidingo sibe kanti singenziwa. For through obedience and faith. Ngokuthobeka nje nokholo. Jesus will provide. uYesu lo uzonikezela. It's only through obedience and faith. Kungokholo nentobeko. And the miracle was performed. Umqondiso wenzeka. Amen. So we need to understand one thing bazalwane. Masiqonde eyodwa. If we are not obedient, uba asithobekanga, we are delaying our miracle. Sixothisa imiqondiso yethu. Amen. If we want God to do something in our life, uba sifuna uThixo enze we need to be obedient. Dinge ukuba sithobeke. Praise God. The miracle reveals some of the attributes of deity. Umqondiso lona uveza ezinye iimpawu zobuthixo. There is something that miracle is revealing to us. Khona into evezwa ngulo mqondiso. An attribute of deity, iimpawu zobuthixo. Amen. Omniscience. Ukwazi knowing all things. Zonke izinto. Amen. That's what this miracle revealed to us. Yinto evezwa ngulo mqondiso. That our Jesus know everything. Wazi zonke izinto uYesu wethu. That's why it is that phambi koba nithandaze sephendulile because he know everything. Wazi yonke into. And there is no point for me to repeat something. Akho sidingo soba ndiyiphindaphinde. If I know my God know all things. Uba ndiyamazi uThixo wam wazi If I pray about it yesterday, Uba ndiyithandazela izolo. It is useless to repeat it today. Chitha xesha uyiphinde. Because my God uThixo lo wam know all things. Wazi zonke izinto. Amen. Amen. Number 2. Yesibini. For knowledge of God. Ukwazi uba nolwazi lukaThixo. Olungaphambili. Amen. Wazi izinto zingekafiki, he knows those things. Amen. Wazi ingomso lakho, wazi ubomi bakho buzophelela phi. Amen. Ubuqale ubomi bakho wabugqiba. Bazalwane, siphu repeat. Amen. Ucofe urepeat sithi mani bothi ukuthi uyayazi. Yaba noba wako wayibukela noba kuthiwa sisibayi uzibukela uphile kuthiwa sidlala ke ngomsemini. Yebo. Xa unosibukela ngolethi uphinde usibukele emini uyayazi uba njengoba ethetha khoze uphuma kulaa room because sewuyazi and awuminci njengayizolo. Umuntu omincayo uqala ibona uba bekugqitywe ngebhoso ube ngathi uzomhlaba uba ubuyibukela awusamincanga ngoku uye uphole uyazi because uyibukele nini. God is like that. UnguThixo njani. Amen. Ngexesha when the time you are facing trials and tribulation in this world, Ngexesha sijongene when umincile, what I'm going to do next? UNkulunkulu akamincanga yena because uyasazi isiphelo saloo nto. So the best way is to lean on God Bethu ukholose and ngaye. trust God. Uthembe yena. Amen. He's the only one who know all things. Uye yedwa owazi yonke into. Praise God. Now I'm about to close. Senzovala. In Genesis 22 verse 14, we're not going to read, I'm just going to mention, quote it. Amen. In Genesis 22 verse 14, Incwadi yeGenesis 22:14. He is Jehovah Jireh. UnguThixo onikeza. That's our God. The Lord will provide. Thixo onikezelayo. Amen. Oh, the Lord my provider. Nkosi Amen. Enikelayo. That's our God. UThixo wethu. So I don't know what you are trusting God for. Andiyazi umthembe But ngantoni. one thing that you must know, Into omele that uyazi. the God that you are serving, UThixo esimkhonzayo. He is a provider. Uyanikela. Praise God. In Exodus 17 verse 15, Incwadi yeExodus. He is Jehovah Nisi, Jehovah Nisi. the Lord my banner. When you say the Lord my banner, Uyakhusela. inkosi yentshinga lam. Amen. God's of protection. Uyakhusela. Amen. Okanye presence. Okanye ubukhona. Amen. Okanye guidance. Uyakhokela. Okanye victory over enemies. Uyoyisa. He is Jehovah Nisi. UnguJehova. When you are facing enemies left and right, ujongene notshaba. He will become Jehovah Nisi. Uyaba nguJehova Nisi. Amen. I don't know how many people who oppose you, Andiyazi bangapha but the abantu God that you have, He will fight for you. Kodwa uThixo naye You don't need to fight those people. Awudingi ukulwa You don't need nabo. to answer those people. Awudingi ubaphendula. But you need to trust God Kodwa udinga uthemba and uThixo. believe that He's Jehovah Nisi. Ukholwe uba nguJehova Nisi. Hallelujah. I don't know what will happen tomorrow, Andiyazi into ezawenzeka but He ngomso. surely is Jehovah Nisi. Kodwa yena nguJehova Nisi. Amen. You must know that. Amen. In Judges 6 verse 24. In Judges chapter 6 verse 24. Judges 6:24. Abagwebi, He is Jehovah Shalom. Jehovah Shalom. Amen. The Lord sent peace. Uthi othumela uxolo. Amen. The time you are under depression, Ixesha unoxinzelelo. must always that is Jehovah Shalom. Don't allow anxiety and depression. Amen. Amen. To control you, to overpower you. Amen. Because this generation in a tendency of ibona uba iyayi-enjoye le nto ye-depression. Ingathi umntu ugumshe bhetele xa ethetha uba une-depression okanye i-anxiety, and umane eyithetha akayazi amandla olwimi, amandla okuphila nokufa selwimini. Uba yinto ekwifashion le nto ingathi uqhayisa ngayo, hayi, ndikulo une-depression. And at the same time the person is cursing ubomi bakhe. Amen. But you must know that it is God that will send peace. Uzothumela Jehovah Shalom. Jehovah Shalom. Amen. In Ezekiel chapter 48 verse 25, 35. Khayiphe kancinci amandla nce kule mic yokugqibela. Amen. He is Jehovah Shammah. UnguJehova Shammah. The Lord is there. uThixo ukhona. He is always available. Soloko ekho. Amen. The Lord is there. UnguThixo okho. Hallelujah. When we come to the house of God, Asize endlini kaThixo. we must believe that He is here. Ukhona. Amen. If we believe that He is here, Kuba siyakhona ukhona. then our faith will be increased Ukholo lwethu lolu. because we believe that He is here. Ngoba siyazi ukhona. Shammah means there, as in a specific location. Kuloo ndawo In ithile. Jeremiah 23 verse 6, He is Jehovah Tzidkenu, UnguJehova Tzidikenu. the Lord our righteousness. uThixo okulungisa. We are going to pray. Siyathandaza. Hallelujah. We are going to touch your neighbor and say, we are going to pray. Hallelujah. Sizobalekela kuwe themba lendalo yonke. Sizobalekela, sizobalekela ku themba lendalo yonke, themba. Amen. He is able. Unako. We are going to pray. Sizothandaza. Whatever you need, we are going to pray. Amen. Sizothandaza. But you must know one thing, he is able. Kodwa yazi into eyodwa unako. He is able. Unako. Amen. You know you are tired. Yazi udiniwe. I know you are tired. Know very well that you are tired. Yazi kakuhle udiniwe. I know you are tired. Yayazi udiniwe. But you are going to pray. Kodwa sizothandaza. Amen. We are not going to stop trusting him. Asuyeke umethemba. Because of the storms that we Ngenxa are facing. yoqhwithelo esijongene nalo. We'll trust him. Sizokumethemba. Whereby there are times you don't see a way out. Apho ngenye ixesha ungaboni nendlela You are yokuphuma. doubting even salvation. Uthandabuze nentsindiso. You don't know. We don't know what you'll do tomorrow. Ungazazi noba uzothini But you are ngomso. going to pray to God. Kodwa sawuthandaza He's kuThixo. able to do anything. Okwazi ukwenza konke. He's able to open a way in the Uyakwazi wilderness. ukuvula indlela He is entlango. the great God. UnguThixo omkhulu. Amen. Even demons, they tremble by the mentioning of his name. Ekubizweni kwegama lakhe. I'm telling you, even your problems, Ndiyakuxelela neengxaki zakho. they will tremble once you mention his name. Zongcangcazelwa ukubiza He kwegama only lakhe. needs your faith. Udinga nje ukholo. That's why every time he's praying for someone, Yiyo loo nto lonke ixesha uma ethandazela. he always say, your faith has saved you. Uyawuthi ukholo lwakho The lukusindisile. reason you are still in the same place, Isizathu soba ube you usahleli need kuloo to deal ndawo. with your faith. Udinga uba ukhe ungqamane nokholo. By your mouth you say you are trusting God, Ngomlomo uthi uyamethemba. but your mind and your heart doubt God. Awu, ingqondo nentliziyo You need to iyamthandabuza. deal with your faith. Udinga ungqamana nokholo If you lwakho. can believe and trust Him, Ungakholwa umethemba don't uThixo. focus on the problem, but focus on Him. Ungajongi ingxaki kodwa The one ujonge who can kuye. change your life, Ujonge kulo ongatshintsha one who ubomi can bakho. change your story. Lo ongatshintsha ibali lakho. Even the road that was not there, Noba indlela He will ibingekho. make a way. Uya kuyenza. When God is about to do a great thing in your life, Xa uThixo ezokwenza into enkulu ebomini if you say, bakho. "Makubekho igwinya," we will not bring flour, yeast. God is not going to do that. Azuyenza. Amen. You just igwinya malibe khona and igwinya will be available. Amen. He will just command. Amen. He will just command. Uzoyalela. Praise God. Only thing that you need to do tonight Inye into omele uyenze is ebusuku, to trust Him. kukumethemba. Because faith needs people who are not okay here. Ukholo ludinga abantu If you are still abangabahlanga okay ngaphezulu. here, Uba wena You usalungile, cannot have faith. awungekho ube nalo You need ukholo. not to be normal. Udinga uba ungabi Praise God. Because uma uNkulunkulu esithinta ibomvu ibe imhlophe iba bomvu ngoba ethi imbomvu. Amen. And you need to see as God sees. Funeka ubone njengoba uThixo ebona. Amen. Praise God. Don't look at your condition now. Ungajongi imeko yakho. Maybe you have failed yesterday. Mhlawumbi uwile izolo. You have disappointed your parents. Mhlawumbi ubaphoxile And you have abazali. disappointed yourself. Mhlawumbi uziphoxile You have nawe. lost your identity. Uphulukene But I'm here to tell you tonight, Ndizokuxelela you still ebusuku. have a second chance. Usenalelinye As long as ithuba. you are still alive. Uba usaphila. Please don't doubt God. Ungamthandabuzi Please uThixo. don't give up. Ndiyacela He is unganikezeli. able to change your life. Uyakwazi utshintsha You know how many ubomi bakho. people are clapping hands Andiyazi uba ngapha abantu because of your abangaki. downfall. Ngenxa yobuwile. Maybe you have done ugly things. Mhlawumbi wenze into ezimbi. When you look at your life, Xa ujonga ubomi you say, bakho. the reason God is not answering my prayers, Isizathu soba it is because of the ndingaphenduli previous sins. Kungenxa yezono No, you are ezenzileyo. lying and you are fooling yourself. Hayi uyazikhatha. If anyone is in Christ, Uba ubani he is a new creature. Usisidalwe All things esitsha. have passed away. Zonke I don't care if you have committed abortion. Akhatha noba Believe for your miracle. Kholwa I don't ngomqondiso care wakho. how many sins that you have done, Akhatha lwenze but just believe for your miracle. Makakholwe He can ngomqondiso. change you like Peter. Angakutshintsha njengoPetros. Peter was a sinful man, uPetros but wayengumoni. God was able to perform a miracle. Kodwa uThixo wakwazi ukwenza For Peter umqondiso. was a sinful man. NgoPetros owayengumoni. If he was able Uba wakwazi to perform a miracle ukwenza umqondiso. for Saul, who was Paul. NoPawulos, uSawulo Yes. uPawulos Paul was a Satanist. wayengumsatanisi. Why they said he was a Satanist? Kutheni nisithi He was persecuting the church. wayetshutshisa If he's able to change a Satanist, Uba wayekwazi ukutshintsha if he's able to change Mary was a prostitute. Uba wakwazi utshintsha uMaria Don't count your sins. Ungazibali izono Count what zakho. he has done on the cross. Kodwa bale wayenze emnqamlezweni. Because sometimes we pray. for you. Ngoba ngelinye ixesha But your siyakuthandazela. mind will always bring back your sins. Ingqondo yakho izisa izono And the zakho. time you are thinking of your sins, Ngexesha ucinga izono you are zakho losing your miracle. uphoswa ngumqondiso. That's the blood of Jesus. Awuthemba igazi That's the likaYesu. work in Calvary. Awuthemba umsebenzi waseKalvari. That's the time he hung on the cross. Themba elaa xesha walengayo He conquered the power of sin. Waye wanqoba amandla esono. Sin is not the problem that you are not saved. Isono ayisosizathu Sin is not the sokungasindiswa. problem that you have not received your miracle. Isono yongxaki ibangela It is not your sin. Ayisosono. It is your faith. Lukholo. You need to deal with your faith, Udinga ungqamana nokholo. not your sins. Ingezo zono. Because he has done with your sin on the cross. Wazayenza izono zakho. Your sins have been defeated Izono zakho zoyisiwe. 2,000 years ago. Kwiminyaka It's not time to deal with sin tonight. This is not the night to deal with our sins Ayilo xesha lojongana nezono eli. because we don't have power Ngoba sinamandla. to fix our lives. Kuba sizilungile. We don't have power Asinamandla. to change our lives. Kuba sitshintshe ubomi We commit bethu. sin daily. Siyona We don't malanga have onke. power. Asinamandla. Paul says, UPawulos the uthi time I want to do good, ngexesha ndifuna ukwenza I okulungileyo found something else. ndiye ndiphukumise I'm okunye. doing the opposite. Ndenza okunye. I choose to lean on Him, Ndikhetha ukweyama the ngaye. one Lowo who's able unamandla. to take away Uthatha the isono. power of sin Amandla esono. in my life. Ebomini bam. Tonight, Namhlanje trust ebusuku, God themba uThixo for your miracle. ngomqondiso Take wakho. away your eyes Susa amehlo wakho from your sins. kwizono zakho. But not about your sins tonight. Sajonganga It is your nezono. miracle. Ngumqondiso. God is about to perform uThixo sezowenza a miracle in your life. umqondiso ebomini I bakho. don't care how many sins you have committed. Andikhathali wenza izono ezingaka. The writer of the song says, Umbhali womhlabeleli uthi my sins izono were zakho higher than the mountain. zingaphezu But kwentaba. the Lord, Aphi Nkosi? but the Lord, Kanti Nkosi, tonight, ebusuku we must believe God. masithembe He uThixo. will deal with our sins. Uzojongana He will nezono. deal with our faith. Uzojongana Don't nokholo. waste your time Ungachithi to ixesha your sins. kwizono. I'm not promoting sins, Andisikhuthazi but I want isono. to fix your prayer. Kodwa ndifuna ulungisa Don't umthandazo. focus your sin. Ungajongi izono zakho. The blood of Jesus Gazi likaYesu have washed away your sins. hlambile izono. If the devil reminds you of your sins tonight, USathane uyakukhumbuza. remind him of the blood. Khumbuze ngegazi. Show him the drops of the blood. Kubonise amaqokozo Those egazi. drops are going straight to Calvary. La maqokozo abheke eKalvari. Once he focuses on those drops, Uba sikhe sajonga la once machaphaza. the devil focuses on those drops, Uba uSathane ujonge la he will machaphaza. notice that he's going to Calvary. Uyazibona ebheke And he eKalvari. will be reminded Uyawukhumbuzela. that he was defeated. Uba woyisa. Sin was a problem Isono besiyingxaki to humankind kubantu for many years. In kwiminyaka. the Old Testament, Testamente endala all the priests were trained ababingeleli to fix bebelila the problem. bezama ukulungisa They tried by ingxaki. all means, Bazama ngako but konke. sin was there. Kanti isono sikho. Bible says, Bhayibhile ithi before Jesus arrived, phambi koba uYesu afike between Old Testament and the New Testament in the Bibles, phakathi kwetestamente endala there is nentsha a blank page. kukhona iphepha It is elihlini 400 years yeminyaka eyi-400 before Jesus arrived. phambi koba uYesu In that afike 400 years, kula minyaka God iyi-400 was silent. uYesu wayethume Man was under sin. abantu abaninzi Man besesonweni was under bondage of sin. bebotshiwe sisono After 400 years, kwiminyaka the eyi-400 angel appeared to Mary isithunywa savela and kuMariya said, Mary sathi Mariya shall conceive. And uyawuzala Mary said, How? wathi kanjani Mary, don't ask how. ungabuzi kanjani Because the one you're going to receive, ngoba lo he is a miracle worker. ungowenza He is imiqondiso a miracle worker. wenza He will imiqondiso not be born by the purpose of man, akazuzalwa but it is ngokwenjongo a divine plan. kodwa kukwasenyameni. this man will do in your life tonight, Le nto izokwenza ile ndoda coming ebomini from bakho above, suka a phezulu divine miracle. Kumqondiso onyangweni. If tonight God says to you, Ukuthi kuthi namhlanje you are healed, uphilile, you shall be healed indeed. Uzophila. If Jesus said tonight, uYesu uthi kuwe, I will give you a car, ndizokunika imoto, shall receive your car. Uzoyifumana. If Jesus said tonight, uYesu I will uthi give you a house, ndizokunika indlu, believe him for a miracle. Kholwe. And Mary said to the angels, Uthi uMariya kwisithunywa, I never sleep with any man. Zange ndalala mandoda. Never sleep with any man. Zange ndalala nenye indoda. Imomo yami inetiki bho. Ilithinto. Amen. No man entered here. Ke yangena pha. Shiqiwe ngelosi. How can I be pregnant? Ndingakhulelwa kanjani? But I never have any man. I never dated in my whole life. Andizange ndaba naso I was nesijolesi. living a holy life. Bendiphila The ngcwele. angel said, Sithi isithunywa. that is good, Kulungile. so that you can know Ukuze wena that wazi everything that is hard to man, uba yonke into to enzima God is possible. kuThixo na. For Mary to be pregnant without sleeping with any man Uba uMaria akhulelwe is a miracle alone. Qondisa iwodwa. We went to a hospital, the clinic, they were counting some months. And then they noticed that while ehlukuhlu Mary, she remained a virgin. Ukuthi usele That was a miracle. litshintshi elo. And she was breastfeeding Jesus. Wanqandisa uYesu. And while he was a virgin, Eselitshintshi. yenzeka kanjani le ntombazana abelitshitshi kodwa iyancancisa? It's a miracle alone. Qondiso lo wodwa. Because Jesus Ngoba uYesu is a miracle worker. ngowenza imiqondiso. Jesus. Is a miracle worker. Wenza imiqondiso lo Yesu. We must look at how these gospel are telling us about Jesus. Because all the first gospel, four gospel, they are telling us about the life of Jesus and the miracles that he have done while he was here on earth. Zonke ezivangeli zisixelela If you ngomsebenzi want kaYesu. God to do a great thing in your life, Uba ufuna uThixo enze umqondiso omkhulu ebomini bakho, amen, you must extend your faith or increase your faith. Awunyusi ukholo lwakho. Amen. Because the only problem, even that was a problem to the children of God, the Old Testament. Ingxaki ekhoyo ibiyingxaki nakwiTestamente endala. They trust God today. Bamthemba uThixo namhlanje. After bedlule kule miracle batsho nenye into, they doubt God. Baphinde bamthandabuze. And doubt become a habit to them. Yayisisiqhelo ke le nto yokuthandabuza. Ulumkele ke into yakho yoba uvuthe uxhumaxhuma xa ufika endlini ube ne-doubt, it will become your habit. Ibe sisiqhelo And it will sakho. delay your things. Othise When I'm preaching here, you are jumping. Xa ndishumayela But when you face reality at home, ujongene nomanyana you ekhaya. confess opposite of what you're confessing here. And it will become your habit. Iyoba You'll always sisiqhelo. blame all the witch doctors. Usoloko utyhola The problem is you. You have a habit of doubting God. Isiqhelo sothandabuza uThixo. You need God to rebaptize you. Udinga uphinde ubhaptizwe. That's another thing that you must know, bazalwane. Ngenye into esifele Because those who kuyazi. are not baptized by the Holy Spirit, Abo bangabhaptizwanga nguMoya oNgcwele. we can preach and preach and preach, but they will remain the same. Singashumayela You sishumayele need the bahlale nine gifts benjalo. of the Holy Spirit. You need the nine fruits of the Holy Spirit. Udinga izipho You zonke only zoMoya receive oNgcwele. it Udinga when you iziqhamo. are baptized. Uzifumana xa You found in ubhaptiziwe. those nine, they will count joy, Uyawufumanisa uvuyo. not happiness. Ingekho konwaba. Because happiness, there must be something that someone has done or the Lord has done for you, then you will be happy. It don't say happiness, say joy, because joy is available even if I'm facing trials and tribulation. Uvuyo lohlala lukhona And noba then when you kuphi. don't have joy, the devil will replace joy with anxiety. If you have anxiety, you will lack the baptism of the Holy Spirit. Udinga ubhaptizo. You will rejoice while you're facing problems. Uya You are rejoice while you're unemployed. Ayohlala pha, please. Amen. You rejoice while you're unemployed. Amen. You rejoice while they're sick in your body. You rejoice. Noba kunjani, you just rejoice because why? When you are baptized by the Holy Spirit, amen. Tshintsha imic, that's why nsithi uzohlala ngapha. Amen. When you are baptized by the Holy Spirit, ubhaptizwe nguMoya oNgcwele. amen, you'll always have the joy of the Lord. Uyawusoloko unovuyo. Amen. There are people that I'm going to pray for them apha. Khona abantu endizawuthandaza ngabo. Ustresswa zinto engasapho ziyakustress. And then enye into ebulala amaKrestu yinto yento yokuthanda usizeleka. Xa usengxakini beka umntu ayishe uyakubulala. UJesu ngexesha they saw Jesus Babona uYesu walking on top of the water while they were singing. They thought ngumshologu. They saw him walking on top of the problem that they're facing. Ehamba phezu Approaching the boat. Esiya The Bible kuqo. says, Bible ithi uPeter wathi, if it is you, Jesus, wathi uPetros uba nguwe allow me Nkosi. also to come. Itsho ndize. Amen. And then uPeter, Jesus allowed him because uthembe le faith yakhe, uyithande le faith yakhe. And then wathi uJesu come, Peter was walking on top of the words of Jesus. Waza uPetros Was not ehamba phezu walking on kwamanzi. top of the sea. Akahambi phezu No, he was walking on top of the words of Jesus. Uhamba phezu kwamanzi. Because Peter was not the creator. Ngoba uPetros He is the one who's created by God. Lo wenziwe If he nguThixo. can walk on top of the water, Angakwazi uhamba phezu he will kwamanzi. sink. The Angatshona. only thing that will make Peter to survive Into eyophilisa is only uPetros to walk on top of the words of Jesus. kukuhamba phezu The time was stepping out of the boat. Ngexesha The aphumayo only thing that was in the mind of Peter into was the words of Jesus. Amazwi Words of Jesus. Amazwi Words of Jesus. Amazwi Words of Jesus. Amazwi The minute he forget about the words of Jesus, Ngexesha libala amazwi focus on the storm. Wajonga uqhwithela. Forget about the words of Jesus. Walibala amazwi Focus on the storm. Wajonga The uqhwithela. Bible says he started to sing. Wajonga. The Bible says Bible ithi when he was singing, ngexesha he ajongayo started to shout and say, wakhwaza wathi shout for help from Jesus. wakhwaza isandla Immediately Jesus reached out. Ngela xesha uYesu He reached out. esiya When we kuye call upon the name of Jesus, asibiza he will igama always likaYesu reach out uyasoloko and then he efikelela pulled him out. Wamtsala When he was out, uba engaphandle he deal with his faith. Waqala wangqamana You don't hear me. Anindiva. What made us to lose the words of Jesus? Into esenza siphulukane namazwi It is because we don't have faith. Kungoba sinakhona. We hear big messages. Siva imiyalezo When we emikhulu are alone, xa sisodwa and the devil will visit. Akhwetha He will uSathane whisper in your ears asebeze endlebeni and say, you yakho are dying. Athi The pain is killing you. athi iintlungu What is zikufuna killing us into esibulalayo is not what the devil is saying. Ayonto ithethwa Is to nguSathane forget about what Jesus has done. Ibali into ethethwa nguYesu When the devil appeared in the wilderness, Xa evela uSathana Jesus was there for 40 nights and 40 days. uYesu wayephaa iintsuku He ziyi-40 appeared there Wavela phaa and deal with the mind of Jesus. Wangqamana nengqondo kaYesu He was not there physical. Wayengekho He ngisenyameni was in the mind of Jesus. Wayesengqondweni He got kaYesu. everything. Wathetha yonke into He took Jesus Wathatha uYesu in the mind and show ngokwasengqondweni him everything. Wambonisa yonke But into Jesus conquered him Wamoyisa uYesu only when he said it is written. Wathi He kubhaliwe said it is written. Wathi And kubhaliwe the devil said, Wathi you are uSathane getting hungry now. Ulambile You know, ngoku when we talk about God is able, Xa sithetha ngoba uThixo we're unako not saying you will change your situation. Asithi uzothinta imeko You will continue to feel the pain. Uzawuqhubeka But usiva the word in your mind Kodwa ilizwi will engqondweni continue to confess. liyaqhubeka He is able. I don't have money, but I can sense in my body. Kodwa I can ndiyeva feel it. Ndiyayiva That he is able. Unako Jesus The fact is, Jesus was hungry. Inyaniso into yoba uYesu Jesus was hungry. wayelambile uYesu Because the problem that we have, Ingxaki we esinayo are trusting God when we see the miracle. Simthemba uThixo xa sibona That's why we umqondiso don't receive our miracle. Yiyo loo nto singayifumani No, don't imiqondiso wait for your money. Ungayilindi imali Don't yakho wait for your job. Ungawulindi Your job nomsebenzi will found you along the way. Umsebenzi wokufumana Trust the endleleni word of Jesus. Themba amazwi kaYesu It is written. Kubhaliwe While you are sick, you say it is written. Uthi kubhaliwe When you open the fridge, put it is written. Xa uvula ifriji uthi kubhaliwe My. When you look at your bank account, it is written. Xa ubona ibhanki uthi Can you kubhaliwe shout it is written? Uthi kubhaliwe. from the chains. Ndikhululekile ematsheyineni. I'm free from the bondage. Ndikhululekile It is ekubotshweni. written. Kubhaliwe. God wrote it on the table of stones. Kwabhala uThixo emacwecweni. Amen. He wrote on the table of stones Wabhala emacwecweni by uThixo his finger ngomnwe wakhe. all the commandments that were there Yonke was imiyalelo not written by man. ayibhalwanga ngumntu. God wrote by his own finger. UThixo ibhale ngomnwe In wakhe. Daniel 5:5, Kwincwadi kaDaniel he 5 wrote again on the wall. waphinda wabhalela Because udongeni my God ngoba uThixo is good on writing. ulungile In ukubhala. the New Testament, Testamente he entsha found him with the woman. siyamfumana nenye They were intombi. accusing this woman. Betyhola lo He mfazi. continued to write her. Waqhuba nombhalo. Can I confess tonight? Chaze ebusuku. Allow him Ubamvumele. to write again. Ubambhale. Don't focus to the pain. Ungajongi Allow intlungu. him Vumele. Ambhale. I heard someone says, Ndimvile omnye esithi Hey, I don't know who is this person, but he said, Mercy, mercy, he wrote. wathi nceba le yaphinda ubhala. He was able to use his finger. Wakwazi ukubhala ngomnwe. He's continuing to use his finger. Usasebenzisa laa mnwe. I can tell you and promise you tonight, Ndiyakuthembisa ebusuku. you don't need what you think you are needing. Awudingi le nto ucinga You need the uyayidinga. finger of God. Udinga umnwe kaThixo. The finger, Umnwe. not the hand, Ingeso but sakho. the finger of God. Umnwe wodwa. And that finger Laa mnwe is able to reverse every curse. uyakwazi ubuyisela Able to isiphakamiso. Uyawubhala ubomi bakho. How to rewrite your life. Uzophinda ubhale ubomi. Athandaza. Andifake ententeni ngathi. We are going to yabona ngoku what you are seeing in our life. Into esiyibonayo ebomini bethu. Amen. What we see in our lives. Into esiyibona. You left mess at your house now. Yazi ushiye buxhakaxhaka. Look at your life, things are not. Ujonge ubomi bakho Your akubuhlungu. heart is broken. Inhliziyo yakho yaphukile. And you are singing. You are singing and you don't sing. Uyehla. But during this time, Kodwa ngale xesha, during this time, kweli xesha, we've been reading all the stories that are written about your life. kudala ufunda amabali abhalwe When ngawe. you go to bed, Xa usiya the ebhedini, demons will read a speech for you, amadimoni ayawufunda. telling you that you are raised by a single parent, Axelela ukhuliswe ngumama that you oyedwa. were abused sexually. Kuba wena Demons wakwa-abuse. are reading a story for you. Bakunika amabali They will tell amadimoni. you that you are a sinner. Bakuxelela ukuthi But wena God is about to write a new story. uThixo uzophinda abhalele And wipe ibali. away Ahlambe. everything Asule that the konke. devil is writing in your life. Konke okubhalwe ngumtyholi. Oshanda. If you are still struggling in alcohol, drugs and alcohol, Uma usasokoliswa ziziyobisi notywala, God is about to write a new story. uThixo uzophinda abhale elinye ibali. Amen. Maybe you have been abused. Mhlawumbe uhlukunyeziwe. Amen. Maybe they rape you once. Mhlawumbe ukhe That's why wadlwengulwa. you behave funny. Yiyo le nto uphethe Because kanje. these things are still holding your mind. Ngoba ezi zinto zisahlele engqondweni Because you yakho. are allowing it. Ngoba nawe uyazivumela. Allow the enemy Uvumela utshaba hold your mind. lubambe ingqondo. This is not an excuse Ayiyo ke that I was excuse raped. uba udlwengulwe. Whereas you have a big God Ngoku unoThixo who can omkhulu write a new story. ongaphinde abhale It is ibali. not an excuse Ayo that I excuse never see my father. ungazange wambona You have utatakho. a father who is Unotata a father to the onguyise. fatherless. It is not an excuse Ayo excuse that I don't know the way is the father of my child. uba ungamazi utata wabantwana. Hey, he is the husband to Ungumyeni the widows. kubahlolokazi. Moses, Moses, tell Pharaoh, Faro, tell Pharaoh xelela uFaro to let my people go. uba uyeke abantu bam. Tell him. Xelele. Well, and find Moses said, Uthi uMoses, what I'm going to tell Pharaoh who sent me. Ndiyawuthini kuye? Moses, Moses, don't worry about my name. Ungakhathali ngegama Just tell lam. Pharaoh, I am Ndinguye, has sent me. undinguye In undithumile. other words, Ngamanye amagama, I am that is here tonight. ndingulo ndinguye ukhoyo. No, the I am that is here tonight Undinguye okhoyo. is the I am to your situation. Ungundinguye kwimeko If you want yakho. him to be a bread, Uba ufuna maybe besisonka, don't have food at home. mhlawumbi awunakudla ekhaya. He will say, I am the living bread. Uyawuthi He will ndisisonka suit your need. Uyakunika izidingo. If you are living in a darkest life, pillow, Uphila kubomi you are obumnyama, walking in the darkness. uhambe You are ebumnyameni, afraid at night. uyoyika He ebusuku. is the light of the world. Oh, ulukhanyiso lwehlabathi. Praise God. Haleluya. To those who are thirsty, Kwabo He is the banxanile, living water. amanzi okuphila. That's our God. UThixo wethu He is alive. The uyaphila, miracle worker. ungowenza Chains are going imiqondiso. to be broken. Amatshayina ayaqhawuka, Your dreams are coming back. amaphupha ayabuya, Your dignity is coming. isidima sakho siyeza, Your prayers are going to be answered. imithandazo iyaphendulwa. Believe God Kholwa kuThixo for your miracle. ngomqondiso I'm wakho. putting an open door. Kuvuliwe ucango, I'm putting an open door. ivula ucango, No one's going to shut that door. akho mntu We uzoluvala. are going to enter. We don't Sizongena, need a key. asidingi isidingo. Ah, Jesus, the master key. Jesus. Abantu bakaNkulunkulu mabakhuleke, abakhuleke. Amagqwirha axoka, bakhuleke. It's either amagqwirha, they let you go, or we are going to bury them. Aya sawangcwaba amagqwirha. The name of Jesus. Either they let you go, Angakuyeka, let my kids go, let my finances go. yeka imali zam, My job yeka umsebenzi, must let you go. bakuyeke. Want to be free, Funa ukhululeke, free from drugs, khululeka free ziyobisini, from poverty, khululeka free from kuhlohleni, bondage. khululeka kuboshwa. Want to be free. Ngifuna ukhululeke. Where are those people who are saying tonight, Manje ebusuku, I'm sick and tired of the devil that is ngoSathane tormenting me? otshutshisayo. I want to be free. Ngifuna ukukhululeka. Then come forward. Isengaphambili. Come and grab your things. Izobamba into Come and zakho. grab your things. Izolanda into zakho. Yours. It's yours. Zezakho. Bamba into zakho. Zezakho. Zezakho. Zibize ngamagama. Zibize ngamagama. Claim your money. Claim your finances. Claim your family. Lift up your voice, come on. Come on, lift up your voice. Believe him for your breakthrough. Believe him for your healing. Believe him, believe him. He's a miracle worker. He's a miracle worker. This is your night. Your season has arrived. In the name